Okay, mga ka-misteryo, mga ka-misteryo musika. Try nating sundan tong isang kanta. Ito ay Govinda Jaya Jaya ni Kula Shaker. Hindi ko mabubuo to. Merong mataas kasing parte nito, pero tatry lang natin yung first part. Ito ay bahagi pa rin nating misteryo musika. Alright? Okay! Ito na. Ayan na. Okay. Alright. Mamaya babanggitin natin ano nga bang meaning ng Govinda Jaya Jaya. Yamba. Yeah! Sige lang. Yung kaya lang natin, ha? Okay? Galing, ano? Govinda Jaya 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 ala Kula Shaker ang style. Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radharang Manahari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radharang Manahari Govinda Jaya Jaya. Govinda Ram Janakada Gopala Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radharang Manahari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radharang Manahari Govinda Jaya Jaya. Oh, ganun na lang. Ayan, ha. Ayan, ha, nakapag-contribute tayo, ha, sa ating misteryo musika. Ano lang 'yon, part lang 'yon. And gagawa pa ako, meron pa tayong kasunod diyan. Ta-try natin, ha. Yung iba pang mantra or chant. Now, if we try to know the meaning of Govinda Jaya Jaya, ito yung meaning, ano, sa mga nagtatanong, ano nga ba ang meaning ng Govinda Jaya Jaya. Alright. Ang meaning ng Govinda Jaya Jaya, ito isang Indian devotional chant. It translates into Govinda Glory Glory or Govinda Victory Victory. Ito raw ay ginagamit as papuri kay Lord Krishna, na tinatawag din siyang Govinda. Ayun. So, yung Divine Cow Finder or Lord of the Cows, yun. Ang chant na to, which is Govinda Jaya Jaya, it celebrates the divine qualities and is a common expression of devotion in the Krishna consciousness movement. Ayun. Ng mga Hindu in general. Wow. So, yun pala yun. No? So, Govinda, it's a name for Krishna. Ayan. Alright. And Jaya is a Sanskrit word meaning victory. Kaya pala, masaya dapat, no? Although mayroong isang version ng Govinda Jaya Jaya, yung isang version sandali. Check na natin. Yung isang version na hindi yung kay Kula Shaker.
Kay Kula Shaker kasi parang ano na siya, no? Ano na siya, rock band kasi siya. So, ito. Kaya lang, Govinda Johnny Karaoke. Itatry nga natin to. This one. Sandali lang. Sandali lang ha. Nagko-commercial pa yung YouTube. Ito. Try natin to. Ito. Merong isang chant ng Govinda eh. Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radharamana Hari Govinda Jaya Jaya. Wala hindi to yun eh. Sandali lang. Merong tatry natin yung Kula Shaker pa rin yung lumalabas. Dali baka ito yun. Tatry natin to. Govinda Jaya Jaya pa rin tayo. To. Okay to. Ito yun eh. Susundan ko na lang. Pero hina ko lang ng konti yung music. Ano. Ayan. Diba? Alright. Yan na. Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radharamana Hari Govinda Jaya Jaya. Ayan Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radharamana Hari Govinda Jaya Jaya Radharamana Hari Govinda Jaya Jaya. O di ba? Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radharamana Hari Govinda Jaya Jaya Radharamana Hari Govinda Jaya Jaya. O diba? Okay yun diba? Ayos diba? Mas okay ito, no? Pero actually, iba-ibang version naman kasi yung Govinda Jaya Jaya. So matotal, ito nga po ay papuri kay Lord Krishna ng Hindu consciousness, Hindu belief system. Yung tinatawag nilang Krishna consciousness. Mamaya, meron pa rin tayong chant or mantra na i-contribute natin sa ating Misteryo Musika. Alright, see you!